simpel gitu kan. Iya. Gitu kan. Karena kamu subuh tuh buka jam berapa tadi? Jam 4. Iya, nak ke kamar mandi. Ya, jam 4 itu. Iya, masih ada kalau. Iya. Terus? Pas subuh kan, anaknya minta ke kamar mandi. Bangun. Nama kita, Bu? Dimas Rita. Ini yang ketiga kalinya ini. Ngelapor apa sini, Bu? Hah? Ngelapor apa gitu? Dimasukin, rumah dimasukin maling. Maling. Apa yang diembeknya? HP. Tadi? HP. HP tiga. HP tiga ikok. Cak mana cara dia masuknya? Nah, dak tahu itu ya. Jam 12 tuh Ayu masih bukai pintu, masih ada galo itu. Mungkin dia masuk apa jam 2, jam 3 tu kan. Itu dia cara cak mana? Dibobolnya pintu kita apa cak mana? Dia cak yang belakang. Memang belakang, pintu belakang kan memang agak lah ini ya, lah buruk ya. Tapi lah Ayu kunci. Pas, ya. Pas di rumah emang sepi ya, mana, Bu? Apa lagi tidur kalu? Lagi tidur kalu. Jadi dak ketahuan ya? Iya. Posisi HP di mana tuh? Posisi HP dekat Ayu sama dekat anak Ayu. Lagi tidur. Di kamar apa di? Di kamar. Di kamar. Sikok di luar lagi dicas. Berapa ikok yang hilang? Tiga. Nah, ketahuan pacak hilang tuh ada pintu terbuka apa cak mana? Ayu nak ke kamar mandi. Tengok pintu lah terbuka. Posisi lampu ada yang mati. Pintu juga sudah terbuka. Pintu terbuka. Lah tiga kali, Bu? Iya. Oh, lah tiga kali nih. Dalam jarak berapa ini? Berapa lama? Itu yang tahun kemarin, HP juga. HP juga. Nah, yang kedua ni baru berapa? 6 bulan yang kemarin, dua rumah, rumah Ayu sama rumah tetangga. Hilang apa? HP juga. Itu kan. Sama duit. Jadi kita kehilangan HP ya, Bu? Ya, ini HP be. Ayu kan ada pelaku siapa itu? Nah, dak tahu. Oh, ya, sempat. CCTV. Pecaknya sikok wong itu lah, caknya. Sempat dak kita dengar suara ribut apa tidak? Tidak. Tidak nih. Ayu tu lah sudah ini nian, lah capek lah. Sip. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.